Үтүө күнүнэн! Бүгүн тохсунньу 15 күнэ. Бу маннык көрсүһүүбүт 14 көрсүһүү диэн буолар. Ким эрэ микрофону холбонор. Микрофоҥҥутун араарыҥ дии баһаалыста. Надя камеран холбонон кэллэ. Ону-маны баттаамаҥ дии баһаалыста. Бүгүн ото бу маннык көрсүһүүлэри оҥорбуппут олох марафон курдук дии. Бүгүн 15 көрсүһүүбүт буолар. 14 көрсүһүүбүт, ахсын 15-иһинэн түмүктүөхтээхпит. Дьэ бу маннык көрсүһүүлэри тоҕо оҥоробутуй диир буоллахпытына, бу биһиги Академия успех вместе партнердарыгар улахан событие буолаары турар биһиэхэ буквально оттон 17-искэ бу кэллэ, бу ыган кэллэ. Онно бэлэмнэнэммит бу бар дьоммутугар, сахабыт дьонугар бу үлэбитин-хамнаспытын билиһиннэрэбит. Академия успех вместе систиэмэ диэннэрэ туох туохха наадалааҕый, ким туһаммытый, дьэ ону билиһиннэрэр бу кэпсээммит, сэһэммит саҕаланар сөп. Туйаара Жиркова диэммин Уус Алдантан, Бэйдиҥэттэн хаҥарабын, элбэх оҕолоох ийэбин, уруккута педагогпун, бу амбассадор Академия успех вместе буолбутум оттон балачча буолла, алтыс сылыгар барда. Оттон балачча кэпсиирдээхпит, ипсиирдээхпит, уонна оттон үлэбит-хамнаспыт иһин кэһэтиһиилэрдээх барар уонна дьоннор эмиэ холбононнор бу олохторун, доруобуйаларын тупсаран, эмиэ бу хас күн буолла кэпсээбиппит диэти 14 күн 14 күнү быһа олохтохтоло суох. Өссө даҕаны бааллар баҕалаах дьоннор уонна бу маннык кэпсэтиини, бу маннык холбонууну, прямой эфиры, видеочаты дьон сэргээтэ, сэҥээриини ылла дии саныыбын. Өссө даҕаны буолара буоллар, манан бүппэтэ буоллар диэн баҕа санааларын этэллэр. Оттон ол өйдөнөр, тоҕо дьиэтэр оттон били бэйэбит дьоммут, тэлгэһэбит дьоно дии, бу чахчы бу систиэмэнэн олох хайдах гынан манна кэлбиттэрэ, тугу туһаммыттара, ол оттон киһини барытын интэриэһиргэтэр. Уонна оттон боростуойдук, сахалыы-махалыы хайдах баарынан кэпсэтэрбитин ордоробут. Инньэ диэн тураммын, оттон хамаандалар, хамаанда диэххэ да, хамаанда хаҥыыр, элбиир, дьон интэриэһиргиир. Оннуттан бүгүн билиһиннэрээри олорор ыалдьытым биһи хамаандабытыгар оттон саамай күүстээх, күүстээхтик, киэҥ далааһыннаахтык, хабааннаахтык, кимиилээхтик үлэлиир дьэ партнербутун билиһиннэрээри олоробун. Кини Бүлүү Бүлүүттэн сылдьар Эмиэ элбэх оҕолоох ийэ, онуттан бу маннык эйгэҕэ улахан опыттаах, бу маннык эйгэни оттон иһиттэн-таһыттан диэбиккэ диэри ымпыгын-чымпыгын барытын билэр. Инньэ гынан дьэ улахан таһымнаах партнербутугар, лидербытыгар Лена Даниловаҕа микрофону уонна камераны туттарабын. Лена холбоон эрэ. Үтүө күнүнэн, иһиллэр да? Иһиллэр, көстөр. Ну, камераҕын хамсатааххына иди. Тугун стойкан суох да? Аха. Стойкам муох ити туохтуу оҕустук хэп чэ маннык оттон туран эмоциям күүһүгэр оттон хамнаттахпына бырастыы гыналлара дии саныыбын. Үтүө күнүнэн, күндү биир дойдулаахтарым, күндү саха дьонум! Мин Бүлүүттэн төрүттээх Елена Данилова буолабын. Бүгүҥҥү күҥҥэ толору 49 саастаахпын. Бу сыл 2024 сыл барыгытыгар кэрэни, дабайыыны уонна доруобуйаны аҕаллын диэммин бу эфирбин саҕалыыбын. Оттон мин бу именно ыалдьыт быһыытынан кэлбиппэр махтаныам этэ. Оттон эфир салайааччытын биһиги тутаах киһибитин Туйаара Жиркованы онно махтанан тураммын, оттон киһи киһиэхэ махтаннаҕына бэйэтигэр сүүсчэкэ махтал кэлэр диэннэр мээнэ эппэттэр. Онон биһи бу эфирдарбытыгар Постоянно дьоннорбутугар, чугас дьоммутугар, дьүөгэлэрбитигэр махтанабыт. Уонна бу бүгүҥҥү бу эфирга ыалдьыттар да бааллара буолуо, партнердар да бааллара буолуо, бүгүн саҥа киирбит дьоннор бааллара буолуо, ону бу тугу кэпсииллэрий, туохха киллэрдилэр, туоҕу билиэхтэрин баҕаралларын, туох вопрос баалларын барытын оттон эфир бүтүүтүгэр выступление вопростаах була эппиэттиэҕим. Бастыҥынан оттон мин оттон эппитим курдук элбэх оҕо, түөрт оҕолоохпун. Кырам 11 январьга алта сааһын туолбута, түөртэн түөрпэр төрөөбүтүм. Улаханым сүрбэ сэттэтин туолбута, 13 январьга. Ону оттон төрөөбүт күн диэбэккэбин мин ол бу бэҕэһээ эрэ Дьокуускай куораттан кэллим. Бырааһынньыктаргы барытын оттон туһанаммыт үлэлээн, хамнаан командабар вопростарыгар туох кыаллыбатын үөрэтэн, прямой живой встречалары оҥортоон Изабелла Кондакованы кытта, Светлана Матаркинаны кытта, Александраны кытта нэһилиэктэргэ сырыттыбыт. Онно үлэ үчүгэй баайдык информациянан үлэ бөҕө буолла. Һээп. Бэйэм академияҕа бэйэм оттон эппитим кэргэннээхпин. Кэргэним миигин оттон бу бизнеспэр уопсайынан үлэбэр-хамнаспар наһаа өйүүр, өйдүүр. Ол иһин оттон семьям өттүнэн мин барыгытар отто өйдөбүлү баҕарабын. Тоҕо дьэрэ киһи бизнеска дуу буоллун, үлэҕэ да буоллун ыал киһи өйөнөр киһилээх буоллаҕына үлэтэ чэпчэки буолар уонна таһыр тахсыыта эмиэ чэпчэки буолар сөп. Онон бастаан оттон мин иһин биир отто киһи иһэринэн оттон олохпор кыратык бэйэбин билсиннэрэр буоллахпына оттон мин бэйэм соҕотох ийэ оҕотобут биһи бэйэбит ийэ онтон аҕабыт мин кыра эрдэхпинэ өлөөхтөөбүтэ инньэ гынан ийэбит алта оҕону бэйэтэ ииппитэ. Оттон төрдө Покровскай нууччата, онтон манна саха киһитигэр кэргэн тахсан, оттон мин сахабын дэнэбин. Дьоннор көрөн баран күлээччилэр, онон оттон киһи тас көрүҥэ буолбакка киһи ис туруга тан барыта туһал туттунар дии саныыбын. Оттон икки тылынан саҥардахпына, оттон нууччалыы сахалыы буккуйан саҥарабын, оттон бааһынай дииллэр да бүлүүлэрэ ол курдук. Уонна оттон этэҥҥэ бары киһи оттон кэминэн үрдүк үөрэхтэнэммин, финансовай үөрэхтээхпин, 10 сыл ынараа түөрт дылы тэрилтэҕэ үлэлээбитим. Оттон бэйэм республика таһымыгар биллэр спортсмеммын, настольнай тенниска. Бүлүү бөлөх улуустарга хас да төгүллээх чемпиоммун, инньэ гынан Бүлүү бөлөх улуустара даҕаны, республика даҕаны бэккэ билэр, бэйэм даҕаны билэбин. Киэҥ таһымҥа сылдьабын, чөл олоҕу тутуһар пропаганданы олох сэргиибин, спортсмен киһи быһыытынан. Онтон бэйэм олохпор наһаа элбэх үчүгэй дьоннору көрсөн, наһаа элбэх киһини кытта билсэн, олох олоҕум сиэринэн олох үчүгэй олохтоохпун дии саныыбын. Оттон киһи барыта кыһалҕалаах, киһи барыта ыараханнары ааһар, ону куттала суох, куттаммакка иннин диэки барар принциптаахпын. Оннук киһи оттон олоххо бэйэтин эрэ бэйэтин эрэ туохтуур диэххэ сөп, бэйэтигэр эрэ эрэнэр. Бэйэтэ санаатынан кыахтаах, санаатынан ылар буоллаҕына барыта ситиһэр диэн санаалаахпын. Ол иһин бу күҥҥэ 10 сыл буолла индивидуальнай предпринимательствонан дьарыктаммытым. Оттон ол таһыма оттон ыараханын билэбин. Ону бэйэбинэн чувствуйдааммын, онтон финансовай да өттө буоллун, дьон да сыһыана буоллун, дьону да билиитэ буоллун барытын көрүдүм. Инньэ гынан олох бүгүҥҥү күҥҥэ күүһүрэн, олох күүстээх санаалаах, күүстээх позициялаах уонна бүгүн кырдьык улахан ситиһиилэри оҥорордуу лидер буолан олоробун дии саныыбын. Тоҕо дьэ киһи тылынан эрэ буолбакка, теоретически эрэ буолбакка, практики барытын аастаҕына элбэҕи билэр диэммин олох бэргэ эрэллээхтик саныыбын. Ол туохха бу 10 сылы быһа мин сетевой маркетины үчүгэйдик үөрэтэн, 25-тэн тахса аан дойдуга профессионально үөрэнэммин ораторскай уонна именно киһи хайдах киһини кытта кэпсэтэрин, ханнык позицияны тутуһарын барытын үөрэҕи үрдүк таһымнаах дьоннорго үөрэммитим. Инньэ гынан бэйэм идэбинэн финансист буоллахпына бүгүҥҥү күҥҥэ оттон сыыһыам уоҕа дии саныыбын, ораторскай да буоллун, дьону кытта кэпсэтэргэ психологическай да буоллун, ньыманы барытын ылан олоробун. Инньэ гынан бүгүҥҥү мин дьоннор командабар улахан көмөнү уонна улахан советы биэрэр киһи буолан олоробун. Онон миэхэ именно бу бүгүҥҥү туох академиям 7 января ровно 2 сыл буолла мин академияҕа кэлбитим. Бу академияны кэлэрбэр олох честно эттэххинэ истэр этим, только улахаҥҥа уурбат этим продукциялары. Тоҕо диэн миэхэ бастакы аан бастаан оттон бизнес турар этэ. Бэйэм оттон оннук майгым да буолуо уонна улахаҥҥа мечталаах, сыаллаах буоламмын ону эрэ көрөр этим. Онтон бу сааһыран төрөөн бараммын киһи элбэҕи билэр эбит, киһи элбэҕи көрсөр эбит доруобуйа өттүтүгэр. Ол иһин оттон бэйэм чугас дьоннорум бастаан көрөннөр наһаа уойбуккун диэбиттэригэр көрдөххө оттон билбэккин уойбуккун, онтукан кырдьык хас да киилэннэн уойаммын отдышка саҕаламмыта, атахта сүһүөхтэрим кыратык ыалдьар буолбуттара, бэһис этээскэ дьүөгэбэр тахсарга ыарахатар этим уже уонна теннистыырбар уже бытаарбыт этим, ону барытын чөккө билэр этим, только ылыммат этим. Онтон дьүөгэм Светлана Анисимова биир үтүө күн ити алдьархай туохтар кэмнэриттэн пандемия дииллэр дуу, ыарыылар кэнниттэн көрсүһүүгэ көрөн баран наһаа уойбуккун, били урукку Ленаны көрүөхпүн баҕарабын диэн наһаа үчүгэй тыллары этэрдээх. Инньэ гынан мин ол кини бу биһи продукциябытын сии сылдьар этэ оччолорго ону эттэ. Ону наһаа үчүгэйдик сэргээн иһиттим уонна чэ токкуйданнахпына кэлэн эйиэхэ обращайся гынаммын туохтуоҕум билсиэҕим диэммит үчүгэй баайдык тарҕастыбыт январь бырааһынньыктар иннинэ. Онтон Саҥа дьыл кэнниттэн кини миэхэ иннинэ продукция ыл биэрбитэ, онон сиэн хаҕылаабытым. Оттон мин ылсыспыппын бүтэһигэр тириэрдэр позиция туох сыаллаахпын ылбыппын барытын до конца тириэрдэбин. Ол иһин дьэ олох күүскэ турунаммын ыйааһын түһэрэн бардым. Бастакы кэмнэргэ бастаан саҕалыырбар олох ыарахан этэ. Аччыктыыр этим, наһаа аһыахпын баҕарар этим. Оттон киһи уойбут дьоннор били личный вестаахтар диир диэхпин баҕарабын. Иһин биир бары сэргээн истиэххит. Кырдьык оннук буолар. Ол иһин мин бэйэбин оттон билэммин алта кэннэ залга барар этим, уу иһэр этим уонна остуолга бэлэмнээн баран дьоммун өйдүөхтэрэ диэммин туран барар этим. Инньэ гынаммын бэйэм бэйэбиттэн туохтааммын чэ уонча ыйын курдук күн оннук гынан бараммын ыараханы көрсөн бараммын ааспыта. Инньэ гынан ол кэнниттэн олох систематически аспын аһыы сылдьан, уубун иһэн Хаҕалаан бастакы ыйга 4 киилэ курдук бырахтым. Наһаа үөрдүм. Тоҕо диэтэххэ киһиэхэ сороҕор 2 да киилэ, 1 да киилэ быраҕаттаҕа уже результат. Онтон Саҥа дьыл кэнниттэн седьмого диэки, седьмого даже Светам тугу ыытта информация академияны. Ону ас астыы тураммын көрөммүн, истэ тураарыммын арай топливо таҕыста диэтэ. Андрей Артурович эфиргар хайа да оттон били хаамай наадалаах топливо таблетката бизнеска наһаа сэргии истибит продукциям тахсыбыт эбит диэн эрийэ хаайдым. Энергиям диэн оттон бэйэҕит билэргит курдук дьолох хип билигин баар буол диэн үлэтиттэн аҕыска киириэм диэн олох тоҕо эппэтэххиний диэн өссө кыратык кыыһырардаах иин тиийдим. Сарсыарда киэһэ аҕыска үлэттэн кэлбиттигэр олох кэллин дуо диэн эрийэн тиийэммин олох регистрацияланан ол же күн уже прямой эфирга 7 января прямой эфирга Академия успех вместига киирдим. Киирэммин сразу Андрей Артурович бэйэтэ биэрэ турар этэ, онно казахстаннар кыракый интернет туохтара буола били моменнар буола тураллар этэ, ол иһин күн аайы кини бэйэтэ биэрэр этэ. Инньэ гынан туох алдьархай киһитэ бу хаҥара турарый диэммин наһаа соһуйдум. Мииннээҕэр энергиялаах уонна тыла-үөһэ хайда эрэ президеҥҥэ майгыннаабат, хайда эрэ боростуой баҕайы, бэйэ баҕайы киһи хаҥаран барбытыгар наһаа соһуйдум уонна туох алдьархайый бу диэтим. Онтон истэн көрдөхпүнэ хас да тыһыынча киһи олорор онно. Икки да үс да тыһыынча киһи олорор. Ону бу туох алдьархай элбэх киһитэ диэммин олох сыыпыраны наһаа сөбүлүүр буолан мин олох барытын чокко көрөбүн, сыыпыраҕа сыһыаннаахтары ону көрөн баран наһаа сөхтүм. Онтон дьэ наадалаахпын кыратык истэн баран, ото иһистэн бараммын оччолорго наһаа сарсыарда биэскэ да буотах этэ, иһин икки чаһынан бүтэр этэ. Онон бүтэн бараммын Светабар нөҥүө күнүгэр көтөн түстүм, дьэ давай маннык үлэлиэххэ наада эбит диэн олох наһаа өйдүүбүн Туйаараны соһуппуппун энергиябын аж олох аҕалын да миэхэ бизнес наада, продукция наада тоһуох дии диибин дьэ сүрдээх билигин да саныыбын ону. Ол кэнниттэн академия киирэн ити Изабелла эппитин курдук диэбит киниэхэ эрийдим, дьэ олох наһаа үчүгэй сири тугу буллум. Биһи иннибитигэр кэннибитигэр били бизнесмен көрүүлээх дьоннор буоламмыт дьэ олох биһиэхэ наада эбит диэн убедить гынан регистрациялаатым дьүөгэбин уонна иккиэн девятыттан олох чокка академияҕа киирэр буоллубут. Киирэ сылдьааран оттон мин кыратык халлыр-баллыр арыдьыйар этим, ону Изабеллам олох киирэр этэ, инньэ гынан бэйэбит бэйэбитин өйөһөн иһин академияҕа хааллыбыт. Ончолорго даҕаны мин арыдьыйар бизнестардаах этим, ол иһин онтукабар туохтаан Изаны кытта сэргээн наһаа иһиттибит уонна продукцияны сиэн бардыбыт, клеточное питаниены. Инньэ гынан саас өттө былаан бөҕө туруораммын олох Андрей Артуровичы уже кэнники өйдүүр буоллум. Кини этэрэ барыта чуоккай туолар уонна чуоккай иһиллэр диэммин олох күүстээх баҕайы киһи диэммин наһаа сэргээтим уонна саамай мин академияҕа интэриэһиргээн уонна хаалбыт биричиинэм Күн аайы систематически үстэн, биэстэн тахса тыһыынча киһи олорор. Олох хаһан даҕаны кыччаабат, хаһан даҕаны 100 да киһи буолбат, хаһан даҕаны 500 да киһи буолбат. Чокко ити систематически. Онтуката миигин наһаа тарта, наһаа сөхтөрдө уонна иннибэр дьэ бу баар эбит мин күүстээх инструменым диэммин олох Өйдөөтүм уонна киирэбин. Бүгүҥҥэ дылы мин академияны олох көтүппэппин. Киирбэт түгэммэр архивка эбиһээт көрөбүн, эбиһээт информацияны барытын билэ олоробун. Э? Уонна тренинг именно бэйэм бу клеточнайга доруобуйам өттүтүгэр эмиэ элбэх Үчүгэйи ыллым, элбэх көмөнү ыллым диэхпин баҕарабын. Бастакыннан оттон бэйэм элбэх киилэ ыйааһын быраҕан олоробун. Бүгүҥҥү күҥҥэ оттон урукку чөлбөр түспүт буоллахпына, билигин 50 сааспар үктэммиппин үктэнэн олоробун. Ону миэхэ тас көрүҥмэр ону биэрбэттэрэ биир бастыҥ результат дии саныыбын. Иккиһинэн, мин оттон оҕо эрдэхпиттэн куртаҕым өттүнэн страдайдыыбын. Ол онтукабар гастрит эрозильный диэн онтон ити улахан ыарыылар буолуохтарын иннинэ туруорбуттара. Онтукатын бу апрель ыйга именно результат быһыытынан ылбытым, воспаление эрэ хаалбыт диэн ол наһаа үөртэ миигин. Уонна геморрой баар этэ, то кистээбэккэ эттэххинэ, төрөөбүт чүөчэлэргэ үксүлэригэр баар. Ону мин билбэккэ сылдьыбытым, улахан ити ыарыынан ылбат этим, онтукам со временем төрдүс оҕом кэнниттэн биллэрбитэ. Ону наһаа оччото суох ыарыы эбит диэммин сэргэ токкуйдааммын бу аһааһыҥҥа онтукабын полностью билигин онтукам суох. 10 күнү быһа биһи били улахан обострение курдук буола сылдьыбыта уонна ааспыта. Өссө даҕа өссө туох женскайбар проблемалаахпын, онтукабын билигин күүскэ эмтэнэ сылдьабын. Биһик клеточнай питаниебытын аһыыбын, балыыһаларга көрдөрүнэбин, инньэ гынан оттон результатым пока кыратык били полиптаахпын, ол полибым тас көрүҥнээх кыччаабыт диэн ааспыкка гинекологым эппитэ. Инньэ гынан результаттар бааллар. Уонна туох өссө интириэһинэйэ диэн бу Саҥа дьыл иннинэ арай кулгаахпар наушник кэтэбин, ону кэтэр курдук маннык гынааргыбыта туох эрэ мэһэйдиир. Ону хайдах эрэ маннык туппутум баас баар. Ону бааһы туох эрэ бааһа дьэ ону кэргэммэр көрдөрө сатыыбынан туох эрэ прищик дуу, туох эрэ чэ көстүбэт чэ кулгаах иһигэр. А так ыалдьыбат олох сөп. Инньэ гынан муннута кедровитины Илитэн бараммын баатанна маннык тута түстүм, иккиэйин чаас диэбиккин үс чаас утуйуом иннинэ уонна утуйарбар ылан кэбистим. Онтон сыдьаараммын Саҥа дьыллар кэмнэригэр үлэлии сырыттым, онтон биир үтүө күн маннык кымыппар арай хайыта тартым. Иҥирэ бөҕө улахан баа били мэһэйдиир буо, ону хайыта тартым, дьэ ону баатаннан кынан бараммын на ночь кедровитины илитэн бараммын баатаннан хоннум. Инньэ гынан бу кулгаах ыарыытын да билбэтим, ол бааһым итого кутургуйа эрэ буолбут эрэ, прищик эрэ итого билбэккэ хаалан оннук ыарыыта туга да суох ааһан хаалла. Инньэ гынан биһиги кидиритиммит олох көмүс курдук аныыбын билигин миэхэ ол сайынын уруккаттан биһиги улаханнык дьиэбитигэр аптека суох эбит. Оттон основнойдар парацетамол, димедро э туох этэ били төбө туга Цитрамон итинниктэр эрэ бааллар этэ сөп температура түһэрэр уонна цитрамон төбөбүтүгэр диэбит уонна туох да улахан эмтэри билбэппит даҕаны испэт да этибит. Билигин баашчы эм суох. Эппиккэ дылы биһи Сибиирскэй аптекабыт миэхэ олох бэйэтэ аптека курдук. Ол иһин бу Сыл ынараа өттүтүгэр хаан бастаан олох ити Россия этон уопсайынан биһи чрезвычайнай кэмнэрбитигэр Академия информация ыла олороммут бастакы баалбытыгар Иркутскайга барыы этилиннэ. Инньэ гынан биһиги олох Изабелла уопсайынан команданнан бары барабыт диэн турунан билиэппитин ылан команданнан барбыппыт. Ол онно 64 киһи Саха сириттэн барбыт буоллаҕына, түөрт уончата командам дьоно этэ. Инньэ гынан бары үчүгэй баайдык тутуһан, үчүгэй баайдык биир семья курдук сылдьыбыппыт. Байкалга наһаа үчүгэйдик онно первый раз президеммытын көрбүппүт, первый раз топ-лидердары көрбүппүт. Николай Турышев биһи топ-лидербыт постоянно сибээскэ постоянно вопроска эппиэттиир олох миэхэ прямой көмөлөһөөччүм диэхпин сөп прямой топ-лидерым курдук олох күүскэ эппиэттии олорор наадыйдахпына барытын эппиэттиир онно утары биһитин барыбытын пуорка көрсөн соһутар наһаа үчүгэйдик көрсөн наһаа үчүгэйдик кэпсэтэн Байкалга билсиспиппит. Онно ол тиийэн барытын көрөн, онно хаамай бастаан фитоаптекабыт бастын үс продукциятын ылбыппыт: кардивитин, диковитин радиопротектор, кедровитин. Ылбыппыт атыыга тахсыбыта. Ону бары наһаа үчүгэйдик ылан, онно же сиэн хаҕалааммыт результат бөҕө онно же бастакы же Байкалга ылбытым мин бэйэм. Онно наһаа күүскэ оттон сынньах сүүрэ сылдьан, оттон киирэ-тахса сылдьан тымныйан хаалбытым. Тымныйаммын олох күөмэй да бүттэ, температура бөҕө буоллум үһүс күммэр. Инньэ гынан бу туохтар астарбытын элбэх баайлыы каждые два часа сиэбитим. Инньэ гынан көтүү саҕана олох нэһиилэ температуралыы сылдьан көппүт буоллахпына утуй да утуй буоламмын сии-сиибин аһаабаккабын ол бэйэбит фитоаптекабытын сии-сиибин биир суукканнан көтөн кэлбит күммүтүгэр прямой живой встреча оҥорбуппут ол онно олох чаҕыл буолбут. Наһаа сөхпүтүм бу температураны барытын барытын тымныы суукка иһинэн таһаарбытыгар. Оннук, конечно, вирус носитель буолан хааламмын кэнники дьоммун барытын били аттыбар сылдьыбыт дьон бары ыалдьыбыттара хахалар инньэ гынан барыбытыгар ити көмөлөспүт аҕай. Эп Инньэ гынаммыт бу продукция үлэлиирин уонна наһаа качественнайын, боппуруостарбытыгар барытын эппиэти онно бастын билэн кэлбиппит уонна ээ кэлэрбэр уже чалхай, уже бэйэм төбөбөр саҕаланан уже күүстээхтик решение ылынан кэлбитим. Бу эрэ компанияҕа, бу академияҕа манна эрэ биһи бүгүн мин бэҕэ баҕа санаабын, бэйэм сыалбын эрэ ситиһэр кыахтаахпын уонна бу наһаа үчүгэйдик, наһаа сэргээхтик киһи үлэлиирин дууһатынан үлэлиирэ олох наһаа астык. Инньэ гынан мин бэйэбин олох бу манна көрдүм, буллум диэхпин баҕарабын. Инньэ гынан дьоҥҥо информация биэрэрбин, дьону кытта үлэлиирбин наһаа сөбүлүүбүн уонна олох кыбыстыбакка 100% увереннайдык дьону кытта үлэлиибин. Һэп. Инньэ гынан бүгүн бу уже биир сыл буолла биһиги олох үлэлээбиппит. Андрей Артурович хайдах биллэрбитэ бу саҥа Success Together диэн маҕаһыыны уонна корпорация улахан таһымнаахтык арыйабын диэн эппитин кэнниттэн олох барытын кини этэрин толоро сатаан биһи живой встречаларынан саҕалаабыппыт. Билигин да оннук үлэлиибит. Инньэ гынан Андрей Артурович субу-субу прямой эфиргэ да буолбатар академияҕа тоҕо бу арыллан испэтий маҕаһыын диэтэхтэрэ тохтоо эрдэ-эрдэ диэммин мин олох ыксаабат этим. Билигин даҕаны партнердарым ыйыттахтара этэбин эһиги бэлэм буоллаххытына арыллар ордук. Эһиги бэйэҕитигэр именно бэлэм буоллаххытына эһиги хамнаска ким эрэ хамнас ыла кэлбит буоллаҕына именно ол хамнаһын ыларыгар бэлэм буолуохтаах. Бу именно рекламаҕа биһиэхэ төлүүллэр диэммин өйдөтөммүт. Мин хаамый оттон күүстээх партнердарым прямой ыҥырбыт дьоннорум Изабелла Кондакова, Кристина Корякина, Алексеев, Дария Евсеева, уонна ити Розалия диэн Ньурбаттан наһаа үчүгэй партнердаахпын эмиэ. Кини Агафья уонна да чэ элбэхтэр, ону ааттаталаабатахпына хомойоойоххут диэммин этэбин. Ити лично ыҥыртаабыт дьоннорум олох хаамый күүстээх лидердарым. Кинилэр бэйэм курдук биир сыаллаахтык үчүгэй баайдык үлэлии сылдьаллар. Саамай оттон Академия отличницата диэн ааттааммат мээнэҕэ партнерум Изабелла Кондакованы кытта олох биһиги сайыны быһа улуустарынан, кини дойдутунан барытыгар тэҥҥэ сылдьаммыт информация бөҕө биэрэммит, кини бүгүҥҥү күҥҥэ хаамыы улахан командалаах олорор. Онон мин кинини наһаа эҕэрдэлиибин. Оттон эмоция иһин биир дьоҥҥо барытыгар баар. Доруобуйаҕа эрэ буолбакка мин хаамый баҕа санаам диэн бизнеска дьонум хамнаска тахсан тоҕо диэн сорохтор били Туох диэххэрий бизнеһи били клиент курдук көрөллөр. Элбэх дьоннор, сиэттэн кэлбит дьоннор, хамнас диэни көрбөтөх дьоннор бааллар биһиги эккэбитигэр, биһи командабытыгар ону кинилэргэ мин барыларыгар олох хара бастыгыттан хаччыны көрдөххүтүнэ эһиэхэ эрэллээх буолуоҕа уонна продукцияҕытын босхо ылыаххыт бастыгыннан доруобуйаҕытын тупсарыаххыт уонна дьоҥҥо кэпсииргитигэр кинилэр эмиэ туһаналларыгар эмиэ босхо ылалларыгар эмиэ сөптөөх информация биэрэргэ үөрэниэххит диэммин үөрэтэбин. Инньэ гынаммын бастын хаамый ити сыалбыт ити. Дьоҥҥо доруобуйа эрэ көмөлөспөккө биһи наһаа элбэх клиеннардаахпыт, сааһа тутулуга суох. Кинилэр бараххаттар хатаабат да дьоннор бааллар информа били соцсети. Инньэ гынан барыларыгар олох бириэмэ уураммыт көмөлөһө сатыыбыт. Наһаа элбэх вопрос биэрэллэр, наһаа элбэхтик били үөрэнэ сатыыллар, ону наһаа астына көрөбүт. Саастаах дьоннорбут особенно били биһиэхэ көмөнү көрдүүллэр. Эдэрдэр оттон иһин түргэнник ылыналлар. Инньэ гынан бу манна иһин биир бары доруобуйаны именно биһи продукциябыт киһиэхэ доруобуйаны биэрэр диэн бары бэккэ билэбит. Оннук гынан олох доруобуйаҕа кэлбит дьоннор кэнники эмиэ ыла турдуннар диэммит биһиги кинилэргэ маркетины олох кэпсиибит. Босхо ылары кэпсиибит, хайдах босхо ылыахха сөбүй диэн. Инньэ гынан бүгүҥҥү күҥҥэ бары олох бээлэригэр биэстии, уоннуу киһини клиент быһыытынан ыла киллэрэн олороллор уонна бээлэрэ эмиэ уже примерно суоттанан олороллор, маннык гыннахпына бачча хаччы түһэр диэн экзамен быһыытынан да туттараллар, мөҕүллэллэр даҕаны, чэ бары барыта буолар бизнескэ онон ничего миин бары өйдүүллэр дии саныыбын. Онон бастын, хаамый бастын киһи ситиһиитигэр бөөлүүн даҕаны эппитэ, мин да этэбин, хаамый бастын эһиги босхо клиент да быһыытынан олорун. Эһиги бизнеһи даҕаны иннигэр көрөр да буоллаххытына, хаамый бастын эһиги хамнаныыгыт регистрация в академию. Академия эһиэхэ кэнники наһаа көмө буолуоҕа. Тыһыынчаннан киһини киһи успевайдаабат. Биһи бу 10 күн иһигэр наһаа элбэх встреча оҥороммут, бүтэһигэр айахпыт да хатаан хамнаабаттыы сылыйа кэлээччи. Ол нук ханаан көрүн эһиги улахан масштабнай бизнеһи оҥорбоккут. Ол иһин барыларын группабытыгар даҕаны уопсайынан постоянно этэбит академияҕа регистрацияланын бастакыннан диэн. Архивка көлө аҕалыныаххыт ол кэнниттэн өйдүөххүт академия күүһүн. Ону бэҕэһээ Изабелла боппуруоһугар олох Андрей Артурович наһаа үчүгэйдик эппиэттээтэ академия эппиэтигэр. Ол иһин барыгытын академия регистрациялыҥ. Ол кэнниттэн академияҕытын настройкалаан, настройкалаан бараҥҥын обязательно интернет-магазиҥҥа регистрацияла. То есть биһиэхэ готовый бизнес интернет-магазин. Ол ханна да суох көмө. Биһи боростуой дьоннор, боростуой тэрилтэҕэ, боростуой үлэҕэ олорор дьоннор кэнники пенсияҕа таҕыстахпыта көннөрү пенсия эрэ буолбакка, иннибитигэр, оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр көмөҕө бу интернет-бизнес арылынна. Онон эһиги олох итини күүскэ өйдөөн ылынаргытын баҕарабын истээччилэргэ уонна дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр кыыһырбаккаҕыт, просто кэмэ кэлиэҕэ кинилэр өйдүөхтэрэ, просто информацияны биэрэ олорун, биэрэ олорун, ким бир наадайар дьоннор кэлэллэр, истэллэр. Инньэ гынаммын ити курдук биһиги академия барыла иккистациялаһатыыбыт, этэбит даҕаны, оттон эппиккэ дылы үөрэтэбит даҕаны, инньэ гынан Бүгүҥҥү күҥҥэ партнердарбар олох махтанабын, олох харса суох тэҥҥэ сылдьан үөрэммиттэригэр, кыһаллалларыгар уонна баалларыгар. Бу баран Саҥа дьыл кэмнэригэр наһаа үчүгэйдик командабытын кытта корпоративтаатыбыт. Корпоративпыт икки тугунан таһымынан барбыта: информация, ответы на вопросы Академия успех вместе диэн уонна оонньуулаах сэргэлээх. Онно миигин олох үчүгэй ааттаах тамадаа буолсууһуккун диэн үчүгэй халга туох диэххэ этиини ыллым. Иннэ гына хайганным аҕай наһаа үчүгэйдик тамадааҕа бассар эбиккин диэннэр кыргыттарым этэттээтилэр. Иннэ гынан барыгытыгар өссө биирдэ махтанабын. Ол онно кэлэннэр наһаа үчүгэй информация ыллыбыт, наһаа элбэҕи биллибит диэннэр махталларын суруйдулар да эттилэр. Онон итинник именно көсүүһүлэр биһиэхэ эмиэ бааллар, барыта бизнеһинэн эрэ буолбакка. Уонна оттон эппитим курдук күүстээх лидердардаахпыт командабытыгар ити бииргэ тэҥҥэ үлэлии сылдьар Матаркина Светлана, Александра Корякина ду Кириллина ду фамилиятын постоянно буккуйабын. Ото Шура өйдүүр. Кини өссө даҕаны элбэх үлэлиир дьоннордоохпут Дариялар, Екатериналар, Маргарита Николаевна, өссө да Лукерия, итинтэн дальше элбэх лидердэр бааллар сөпкө эмиэ үлэлии сылдьаллар, оттон ааттаталаабатах буоллахпына эмиэ бырастыы гынын. Олору кытта сылдьан Балыктаах диэн наһаа үчүгэй нэһилиэккэ сырыттыбыт. Александра партнера дьон олох дьоҥҥо информация биэрэхтээхпин диэн ыҥыран олох онно былааннанан барбыппыт. Онно Уонна Павловскайга Александра бэйэтэ эмиэ дойдутугар эмиэ оҥоттордо. Инньэ гынан икки сиргэ сылдьан элбэх баа киһиэхэ, отуттан тахса киһиэхэ кэпсээммит наһаа элбэх киһи сэргээтэ, атыласта, регистрацияланна. Онон сырыыбыт наһаа туһалаах, наһаа үчүгэй ааспыта. Онтон кэлэн куораттарга эмиэ элбэх встречаны ыыттыбыт, инньэ гынан үксэ былааҥҥа турбут, былааннаабыт туохпун толорон кэлбитим. Инньэ гынан бүгүҥҥү күҥҥэ оттон эмиэ былааҥҥа тураллар, партнердарга барыылар кэлиилэр, инньэ гынан барыта по плану. Оттон бүтэһик оттон туох түмүккэ туох диэн этиэхпин баҕарабын выступлением түмүгэр оттон киһи биирдэ олоххо олорор диэн оттон мээнэҕэ били дьон этии этэллэр буолуо онтон мин наһаа биирдэ олорор диэбэппин диэн тылы туттуохпун баҕарбаппын киһи биирдэ эрэ сыаллаахтык туһалаахтык олорор ол иһин барыгытыгар именно бу онно-манна арылдьыйар проектордар бааллар, итэҕэйбэт да кэмнэр бааллар. Киһини баар ким эрэ кими эрэ хомоппут буоллаҕына, кимиэхэ эрэ эн хомойбут буоллаххына, барытын умнар сыл кэллэ. Тоҕо диэтэххинэ, билигин мин кимиэхэ даҕаны куһаҕан санааны даҕаны, хомойууну даҕаны туппаппын. Кэминэн барыта буолар, всему свое место диэн. Ол иһин мин мииттэн эмиэ хомойбут, кими эрэ кыыһырбыт иһин буоллахпына или кимиин эрэ хомоппут буоллахпына, ким эрэ хом санаалаах буоллаххытына, бырастыы гынаргытар көрдөһөбүн, тоҕо диэтэххинэ, киһи санаата академия аһыртаҕына олох тоску уларыйар. Всему время диэн. Онон Андрей Артурович эмиэ мин даҕаны сразу маннык буотах этим диир, эмиэ бэйэм туохтардаах этим диир эфиригэр аайы. Ол иһин мин эмиэ оттон сразу маннык өйдөөх, сыыһаны оҥорбот киһи төрөөбөтөх буоллаҕа. Мин даҕаны киһи быһыытынан, киһи сиэринэн сыыһалары оҥортуубун, киһини кыыһырдабын, хомотобун, кэмнэр эмиэ аастахтара дии. Ол иһин со временем син биир кэминэн киһи уларыйар эбит. Бэйэтин уларытыаххын баҕарар буоллаххына, эн бэйэҕин көрүнүөхтээххин. Саамай бастакы сыыһалар бэйэҕиттэн тахсаллар. Ол иһин мин барыларыгар ону баҕарабын бэйэҕиттэн саҕалаан, бэйэҕитин уларытан саҕалаан, бэйэҕит мышлениеҕытын уларытан саҕалаан. Оччоҕуна барыта табыллан барыаҕа. Бэйэҕит кыаххытын бэйэҕит билинин. Араас возраст барыта баар, ону киһи кыаҕын билиниэхтээх. Клиент эрэ быһыытынан буолбакка, бизнес да өттүнэн көрөөччүлэр эмиэ ону билиниэхтээххит. Ол иһин барытын сааһыланаҥҥыт, барыгытын кэминэн барыта киһи туому тутуһан, наһаа үчүгэй бу бизнеска, наһаа үчүгэй интернекка, наһаа үчүгэй таһымҥа сылдьарбытыттан олох киэн туттабын. Андрей Артурович наһаа үчүгэй продукциялары дьоҥҥо тарҕатарга таһаарбытын олох сүрэхпинэн, олох баҕа туохпунан, ханаабынан тарҕатабын. Тоҕо дьэрэ элбэх киһиэхэ биһи бу биир-икки сылы быһа кэпсээммит туһа бөҕө көмөлөстүбүт. Дьон бөҕө махтанар, миэхэ клиеннэрим наһаа элбэх клиеннэрим результат бөҕө ылбыттар бааллар. Саахар буоллун, саахардара түһэн, саахарны диэбиэттэрэ. Инсульт буоллун, инсультка элбэх результаттар. Кожаннай ыарыылар буоллуннар, онно көмөлөһөн. Оҕолорго иһэрдэллэр, оҕо простудата күөмэйэ ааһаат. Мин да бэйэм семьябар оҕолорум билигин аптека булбакка биһиги репродукцияны сылдьан олох практически ыалдьыбаттар. Ол да буоллар иһин биир ыарыйдахтарына сымнаҕастык ааһар. Мин бу Самара куоракка сырыттахпына кыыһым ыалдьан балыыһа киирбитигэр наһаа хомойбутум. Онтукам оказывается легкой форме олох биллибэккэ анализ эрэ биллэрэн, тымныйыы дии санаабыттара гепатит А буолан хаалбыт. Инньэ гынан наһаа сөхтөрбүттэрэ, сөхпүттэрэ даҕаны маннык диагноһы маннык биллибэккэ ааһар дуу диэн. Ол иһин үчүгэй баайдык аҕыйах күн сытан баран балыыһаттан тахсыбыта, бэйэтэ билигин үчүгэй. Инньэ гынан Итинник элбэх баҕайы куһаҕан да ыарыыларга профилактика быһыытынан эппиккэ дылы көмөлөһөбүт. Саастаах дьоннорго наһаа наадалаах продукция Витабрин баар, онно эмиэ рекомендуйдуубут. Барытыгар биһиги продукциябыт эппиэттиир. Ханнык баар балаһыанньаҕа биһи көмөлөһөр кыахтаахпыт. Только бу киһи бэйэтэ сыаналаан, бэйэтэ информацияны ылынан, ылынан атыластаҕына, бэйэтигэр көмө оҥордоҕуна бу продукциялар көмөлөһөллөр. Итини этэн тураммын биһи систематически бары ыйыталлар, ону систематический зарядка, систематически уу уонна правильнай питаниебытын сиэммит, күҥҥэ биирдэ нормальнай аһы аһыыбыт, оттон бырааһынньыктар кэмнэригэр кыратык туора-маара хаамабыт, ол да буоллар систематически Андрей Артурович этэрин тутуһа сатыыбыт. Күҥҥэ биирдэ үчүгэйдик аһыыбыт. Итинник системанан мин бу академияҕа кэлиэхпиттэн оннук олоробун. Ол иһин наһаа элбэҕи туһанным. Оттон дьонум сэргэбэр эмиэ оннук уже туһана олордобун. Инньэ гынан кыралаан уже системаҕа эр киһи, конечно, сразу киирбэт. Бары отто эр дьонноохтор өйдүүллэр, онон кини даҕаны постепенно биһи системата киириэ диэн эрэллээхпин. Ити курдук уонна барыгытыгар бу 17 января олох күүстээх старт буолаары турар. Старт открытие магазина буолбатах, обычно ону буккуйаллар. Старт маркетинга. То есть, наконец-то, мы будем получать наши заслуженную зарплату за работу диэн. Хамнас диэбэппит вознаграждение за вашу труд, за вашу терпение, за вашу искреннюю работу, помощь другим диэн. Мин ааттыыбын инньэ гынан бу наһаа үчүгэй системалаах, наһаа үчүгэй маркетиннаах, хаччы эппиккэ дылы баҕарар суммаҕытын бары манна көрсүөххүт. Было бы желание и делали бы действие диэн. Үлэлээбэт киһи хамнас ылбат, ону бэркэ билэҕит. Бэйэҥ килийиэн быһыытынан олорор буоллаххына хаччы ылбаккын. Килийиэн быһыытынан олорооруҥҥун дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсээн, ол дьоннор эн рекламаҕынан хаччы ларынан продукция заказтаатахтарына эһи уже хаччылан бараҕыт за ваш труд. Биһи маркетингмыт, обучениебыт, биһи системабыт, биһи доставкабыт, биһи выводпыт, ввод, вывод барыта наһаа үчүгэйдик биир сыл иһигэр күүстээхтик Андрей Артурович оҥорон ситиһиинэн билигин уһаттискэ барыта холбонуо. Биһиги кини этэрин курдук биир күҥҥэ, биир ыйга кэлбэтэхпит. Бу система эһиги олоххутугар, эһиги оҕолоргутугар, эһи сиэннэргитигэр оҥоһуллан үлэҕэ киирэрэ аҕыйах күн хаалла. Онон барыгытыгар эҕэрдэлиибин, барыгытын олох тулуйан бу күҥҥэ кэлбит партнердары барытын эҕэрдэлиибин. Тоҕо дьэр саамай санаалаах, күүстээх дьоннор хааллыгыт. Кэлбиттэр да барбыттар да бааллар, инньэ гынан итэҕэйбэт да дьоннор элбэхтэр. Онон кинилэр иһин биир көрөн-истэн, информацияны соцсетьҥэ ыланнар иһин биир кэлиэхтэрэ. Онон дьоҥҥутун санаабыттаргыт, баҕа санааҕыт барыгыт киэнэ туолуоҕа. Оннук этэн тураммын махтанабын дьүөгэлэрбэр, махтанабын партнердарбар, махтанабын биһи системабытыгар. Биһиги баар саамай били эппиккэ дылы күүстээхтик кэпсии сылдьар дьоннорго, тоҕо дьэ кинилэр тымныыны тымныы диэбэккэлэр, үлэни үлэ диэбэккэлэр, дьиэни уот диэбэккэлэр кэпсии сылдьаллар. Онон барыгытыгар дьолуор куну. Ленаҕа махтаныахха, истиҥ кэпсээнин иһин, сүбэлэрин-амаларын иһин. Бу наһаа оттон бу маннык үлэҕэ олох били этинэн-сиининэн хас биирдии клеткатынан миккиллибит, олох били этинэн-хаанынан, өйүнэн-санаатынан бүтүннүү аһардыбыт киһи, улахан опыттаах киһи лидер туоҕун сүбэтин-аматын иһиттигит, олох хас биирдии тылын өйдөөн истиэххэ наада диэн уонна ылыныахха наада диэн сөп. Лена кэлиэҕиттэн биһи хамаандабыт үлэтэ олох туох даҕаны туох курдук барбыта. Атын күүһүрэн, били тэтимнэнэн маннык үлэлиэхтээх эбиппит диэн оттон бу Ленаттан көрөммүт эмиэ оттон элбэххэ үөрэнэбит. Онон Ленаҕа бу үлэлээбит үлэн, сыран, сылбан биэрбит бириэмэн, болҕомтон төһөлөөх бу кинилэр оттон улуустарынан иин айаннааннар, дьиэтин-уотун хаалларан, оҕолорун хаалларан. Дьон туһугар диэн оттон олох просто түөһүнэн инники күөҥҥэ олох били туох диэххэ сөбүй Олох бастыҥ лидер кини ити команда образование диэҥҥэ ити иһиттигиччи холобура хаччы өттүгэр, бизнес өттүгэр туоҕа көрүүтэ киэҥ, олох киэҥ, далааһыннаах, бу биһиэнин курдук боростуой буолбатах. Аны оттон улахан киһи, улахан лидер тылын өһүн иһиттигит диэн хаттаан өссө истиэххитин наада дии саныыбын. Уонна оттон бу бизнеспыт 17 чыыһылаҕа үлэтин бизнес-былаан үлэтин хаҕалыаҕа, саарбахтыы сылдьар, куттана сылдьар, кыбыста сылдьар, били оҥоруох буола-буола оҥорбокко, этиэх буола-буола эппэккэ, үлэлиэх буола-буола үлэлээбэккэ диэбит курдук сылдьар, били кыраттан да иҥнэ сылдьар дьоннор хайаатар даҕаны Олох действие оҥоруоххутун наада Лена эттэ дии, хамсааһын наада диэн. Знать мало, надо действовать диэн. Аһа, уонна хайаатар да академияны тутуһун диэтэ дии. Онон академияны хайаатар даҕаны үлэлэһиэххитин наада. Бөөлүүн Изабелла биэрбит боппуруоһун көрдүм. Аһа, наһаа сөпкө биэрбит. Тоҕо маннык диэн Биир академията да суох үлэлиэхпит диир партнердар бааллар, туохха наадалаах академияный диир партнердар бааллар. Ол оттон били опыта суохтан уонна оттон кыратык били өйдөөбөттөн хаалынар буоллаҕа итинник боппуруос кэлэр. Бу бизнескэ академията суох эн хараҕа даҕаны, илиитэ да, атаҕа да суох курдук сылдьаҕын. Били мунан хаалбыт куоска оҕотун курдук туман быыһыгар муна сылдьар киһи курдук оннук сылдьаҕын. Саамай биһиги бу үлэбит төрдө, төбөтө, силиһэ, мутуга олох бу академия. Онон хайаатар даҕаны академия киириэххитин наада. Биһи академията да суох үлэлиэхпит диэн оттон дохсуннук сананыаххытын сөп гынан баран Наһаа киэҥ үлэ бу, хабааннаах үлэ, далааһыннаах үлэ, элбэх киһини хабар үлэ, онуттан соҕотох киһи санныгар бу один в поле не воин диэн баар батта уйуоххут суоҕа. Бастаан аҕыйах киһи оттон маннык үлэ тулалыыр куруутун алтыспыт дьоҥҥун кытта оннук сылдьыаххын сөп, академията суох оттон били килиэп эрэ харчытын оҥоруохха сөп буолуо. Онтон улахан били сыаллаах-соруктаах киһиэхэ академията суохтуур делать нечего диэн олох конкретно. Онон истэр дьоннор академияҕа киирэ илик дьоннор академияны киирэн бараннар истибэккэ сылдьар дьоннор хайаатар даҕаны олох күн аайы 11 уон ааһыта киирэн истиэххитин наада. Олох үлэҕит, килиэпкит бу эһиги ыра санааҕыт туолар инструмена буолар. Холобура биһи балыктаары гыннахпытына илимэ, муҥхата суох, күөгүтэ суох Сыгынньах илиибитинэн балык кыайан туппаппыт батта көрөн да турдахпытына дии, холобура маннык биэрэк кытыытыгар кэлэр баттан маннык көрөн да туран кыайан киһи туппат инструмена суох. Ол курдук академия иһин биир. Холобура үлэҕитигэр бухгалтердар компьютера суох үлэлээбэккит, системата суох үлэлээбэккит батта иһин биир ол курдук. Учууталлар системата суох, программата суох үлэлээбэккит батта. Ол оннук син биир. Онон академия аан бастакы олох академияҕа регистрацияланыахтан наада. Сөбүлээбэппит диир дьоннор бааллар. Ким Андрей Артуровиһы сөбүлээбэппит диир дьоннор бааллар. Били в кавычках өйдөөх дьоннор бааллар. Мин билэбин, мин эрэ билэбин, мин эрэ эппитим сөп, мин эрэ туох диэн Оччолооҕо гыммытым, баччалааҕа гыммытым диэн хаҥалаах иҥэлээх дьон баар буолааччылар, оннук өйдөбүллээх дьон баар буолааччылар. Онуттан улахан таһымнаах Андрей Артуровиһы биһи наставникпытын ваялаах 18 сылы быһа благотворительноһынан дьарыктана сылдьар киһини утары көрөн туран диэбит курдук да араастаан оттон холуннарар дьоннор бааллар. Ону мин туох диибин кини курдук үлэни оҥорон баран Кини курдук элбэх киһиэхэ, мөлүйүөнүнэн киһиэхэ көмөлөһөн баран, кинини кытта тэбис-тэҥҥэ муостаҕа турар буоллаххытына, биир таһымҥа турар буоллаххытына, дьэ баһаалыста аахсан көрөөрүҥ диэбит курдук. Биһи өйдөөх баҕайыбыт кавычки Өйдөөх баайбыт уонна олохпут хайдаҕый, доруобуйабыт хайдаҕый, турукпут хайдаҕый. Ону эмиэ көрүнүөххэ наада, били бэйэ иннигэр бэрэбинэ аһатар эмиэ көрүөххэ наада буоллаҕа дии. Аһа, кини кини таһымын, кини үлэтин оҥорон баран, баҕар оттон аахсыахха сөп буолуо. Диэн тураммын, дьэ кытаатын доҕоттор олох менеджергыт эһиэхэ бу ссылка биэриэхтээх. Э, менеджер диэн эһиэхэ бу информацияны биэрбит киһи э, уонна э, бастатан туран олох академияны истиэххитин наада. Менеджергэ эһиэхэ олох сип-сибиэһэй буолуон сөп. Бу эмиэ хаҥардыы эмиэ истибит буолуон сөп бу информацияны. Онуоха туран эһиэхэ көмө буолар академия. Хас күн аайы, хас күн аайы, хас күн аайы академия киирэн истиэххитин наада. 11 уон ааһыта. Биллэн туран, маннык прямой эфир киирэн олорор олох атын, энергетиката олох атын. Онтон били архивка игин истиэххэ сөп, хитэн истиэххэ сөп гынан баран онно уже атын энергетикалаах буолар. Оттон билигин уонна энергия хайдах үлэлиирин киһи барытыттан билэр, көрөр курдук кэмэ кэллэ дии. Урут биһи билбэт этибит, билигин бу Интернет баар буолан оттон үөрэх арааһа элбэх, ити энергия хайдах хамсыырын, вибрация хайдах хамсыырын туһунан киһи билигин барыта өйдүүр курдук. Онон энергияҕытын, болҕомтоҕутун, фокускутун барытын манна уурдаххытына уонна наставник наставнигы учуутал быһыытынан ылыннаххытына, бэйэҕит үөрэнээччи позициятыгар турдаххытына уонна Үчүгэй үөрэнээччи буолан Изабелла Кондакова курдук отличница буолан, билин кини хаамай улахан хамаандалаах олорор. Олох улахан таһымҥа тахсаары олорор. Онон өссө төгүл бу үлэһит кыргыттары, туруу үлэһит кыргыттары олох эҕэрдэлиибин. Баар буолуоҕа, хатаныаҕа, кыайтарыаҕа. Уонна оттон дьиэ кэргэҥҥитигэр оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр, аймахтаргытыгар барытыгар-барытыгар олох тулалыыр дьоҥҥутугар ыра санааҕыт туолан, барыта аһардык кэрэ буоллун диэн алгыыбын. Хассын эмиэ 11 чааска көрсүөхпүт манна Ауф Якутии дьоҥҥутун манна киллэриэххитин сөп группаҕа уонна Үөһээ Бүлүүттэн дьэ Татьяна Никифорова диэн ыалдьыттаах бу 16 күннээх марафону түмүктүөхпүт. Онно оттон эппитим курдук туох бу маннык көрсүһүүлэр сүрдээх дьон интэриэһин таттылар. Инньэ гынан буоллаҕына бу былааммытыгар маннык көрсүһүүлэри эмиэ киллэриэхпит. Эрээри дьэ уон сэттис дьыалаттан олох просто билигин маркетингмытыгар, саайтпытыгар олоруохпут, үлэлиэхпит, түүннэри-күннэри буолуоҕа, кыргыттар, партнердар онно бэлэмнэнин. Уонна бүгүн киэһэ бу системаҕа үлэлиэм, дохуоттаныам, олох сыалбын-сорукпун ситиэм диэччилэр. Бэйэбит өттө үлэлиир эмиэ марафон Якутии диэн группалаахпыт. Ол онно киэһэ 8 чаастан барыгыттан структурнай планеркаҕа ыҥырабын. Онно эмиэ киирээрин, онно чахчы конкретно олох бу техническэй боппуруостарынан кэпсэтиэхпит. Аһа, оттон Николай Турышев планерка оҥорбот буоллаҕына диэн эрдэ эрдэн кэбиһиэм сөп. Кини эмиэ оҥоруон сөп бүгүн. Ол иһин группалары көрө сылдьан, информацияны ыла сылдьан, менеджергытын кытта бииргэ буоллун, лидергытын кытта бииргэ буолун, академиялыын бииргэ буолун диэммин бу биэриини түмүктүүбүн. Болҕомтоҕут иһин махтал!